Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Risa dari kelompok 5 yang akan mempresentasikan tentang persiapan mesin hemodialisis. Untuk pertama, persiapan alat dan bahan. Mesin hemodialisis konsentrat terdiri dari asid dan bikarbonatnya. Ketiga, ada aliran listrik. Dan yang keempat yaitu sirkulasi RO, tran RO. Selanjutnya yaitu untuk prosedur penata laksanaan. Untuk pertama, kita nyalakan aliran listrik ini. Selanjutnya untuk yang kedua, kita nyalakan tombol powernya yang ada di belakang mesin ya. Untuk yang ketiga, kita nyalakan tran RO-nya. Kita putar ya. Selanjutnya tombol on off-nya untuk memulai mesin. Kita tunggu sampai layarnya muncul. Sambil kita mempersiapkan untuk konsentratnya. Kalau sudah muncul layarnya, kita pasang konsentratnya. Kok sesuai Mbak? Ayo lamaan. Bikarbonat dan asidnya. Mesin akan melakukan secara otomatis ya, secara otomatis. Kita tunggu dia mode sampai muncul warna biru, baru kita tekan dia mode. Selanjutnya kita tekan prep dan mesin siap untuk digunakan. Terima kasih, saya Risa dari kelompok 5.